langsung melihat kondisi air di depan rumah. Jadi setelah kita sholat berjamaah di masjid, kita pindahkan mobil.